Irana lambi fange tanjiri tara pambe pambalna tara ikhobal saujiri masi yani ko seri lahat chagani do magna iramba tara ikhobal sikra dogani hai basi lambi lahat chagani yero leiri mating leiba mirai pro kama oidna leiba mite ekoi mayek leike haina mi ki mayek ko sizin nadna ekoi na karamna sigi ekoi ne ma le pham pham ta le pham le thoi adu bati mite ekoi ki ashli moment la do karam na khamni na ba ma su pham ta wa sigi pau ko ne koi pun na thimi na si haidna tara ka chang yari ai ba mite ekoi ma ipa oi wa lon na su mayek ki ashi ko shabda mama malin ni mawang da shak thok na ba hok na ba hai basi ekoi pun na ki tamai fadrawa thoda nama oi bani amasung orang asi paitara ki pandan kursi